I would like to introduce you, Gaston, a little bit. Thank you. Gaston is a great young master of judo. He was a competitor, but he also has a great heart, and he's a good student. He comes from French Polynesia, from Tahiti. And he went to university in France for physical education in Orleans, where he finished the first Bologne level. And his work was about today's subject, that is meditation for kids with autism. And later he continued studies in university in Coimbra in Portugal, where he successfully finished master degrees. And now he is on his PhD studies also in Coimbra. He came to Slovenia, to Ljubljana, to exchange last year, and he stayed. So he's working now in Judo Club Sokol with judokas with diverse abilities, together with the team. So welcome, Gaston, and thank you for being us today and presenting a great, interesting theme about using meditation in judo. Thank you, Vicky. Please. Thank you a lot for presenting me. 今日のガストン先生、今日のプレゼンテーションしていただきますガストン先生についてご紹介いたします。ガストン先生はフレンチポリネシアのご出身なんですけれども、現在ポルトガルのクイーンズプランドにあります大学でPhD の研究をなさっているんですけど、特に障害のある子どもさんの療育のことについて研究をなさっているんですけど、昨年スロベニアにもおいでになって、一緒にいろいろやったんでございますけれども、特にですね、今日はその瞑想、特にオーティズムですね、自閉症のある子どもさんと一緒に瞑想したり、マインドフルネスというものを使いながらですね、療育をするということについて、今日はご発表をいただくという予定になっております。Aston, please. Okay, super. Can everyone see the screen I'm sharing, the PowerPoint? Yes. Yes. Okay. Yeah, so like Vicky said, I want to present a technique that we are doing in Judo Club Sokol of meditation that we do at the end of each session with my colleague here, Tina Pestotnik. And yeah, I believe that using meditation and body-mind technique like mindfulness in judo session can help to improve the quality of the session and have a lot of benefits. 今日のプレゼンテーションはですね、私の柔道クラブにおきまして、瞑想を使ったりですね、あとボディマインドテクニックといいますか、を使いながらそのセッションのクオリティを上げていくというようなことについての話をさせていただきたいと思います。So in Judo Club Sokol, we have 3 different groups of inclusive judo. Who practice twice a week between 1 hour and 1 hour and a half session. And each of these groups have different objectives. One is more oriented to, they have mainly intellectual disability. Some have autism as well. We have one group that is oriented to competition and training. And right now we are preparing them for the championship in Toulouse at the end of October. Other groups are more focused in socialization, recreation, and improving, of course, like psychomotor abilities and general well-being. And so for all of those groups, we started meditation exercise. We tried different techniques, which evolved on one exercise of 10 minutes that I will present here on videos as well, with some adaptation from one group to another. 私のソコールの柔道クラブはですね、ここに書いてありますように、2020年の9月から始めているんですけど、3つのそのレベルというか、
その方々の障害のレベルに応じてですね、3つのレベルに分けております。それから、その中には知的障害の方もいらっしゃいますし、オーティズムという、自閉症の子どもさんもおられるんですけども、2週間に1回のセッションになっておりまして、その中でやはりボディマインドテクニックというものを使って、練習の最後にですね、そういうメディテーションを入れていくというような、10分間のエクササイズなんですけど、そういうものも行っておりまして、今日ご紹介をしたいと思います。But first, I would like to explain why the concept of body-mind technique is important and how it evolved. It starts with breaking with the very dualistic vision of René Descartes, who was separating the body and the mind into two different and distinct entities. So after this separation, with the idea of Marcel Mauss, we associate the bio, the psycho, and the social all around the body to create the body techniques, like the one of walking, the one of swimming. ちょっと哲学的なお話になりますけども、その概念的なことですね、ボディとマインド、体とそのマインドのに関しての、概念的な、進化というものをここでお見せしたいと思うんですけども、最初はデカルト的なその哲学から来ているんですけども、その体とマインドというものが、デュアリズムと言いますけども、そういうセパレートしたものということから、それと離れているものだということを考えから、概念的なものから来ているんですけども、見ていただけたらいいと思うんですけども、その生態的なもの、それから精神的なものと社会的なもの。で、この3つのその要素が詰まっているとか、融合しているものが体であるという身体であるということなんですけども、そこにボディとそのマインドテクニック、ボディテクニックというものが入ってきまして、それがだんだん進化していくわけですけども、そこにその体とその精神のですね、テクニックというものが生まれてくるという。Then from this, the concept of body-mind techniques start to appear. In French, we say technique de conscience du corps, which would be like, the literal translation would be like body awareness technique. And the objective of those technique is like by working the attention and the focus on the body experience to unified state and mind in order to be present in the moment. And in some, is it related to the state of flow, for example, in sports? Those techniques can be like meditation, but also yoga, qigong. We see later that judo is also a body-mind techniques. And the common points of all of them is that they are all related to the experience of breathing in and out. ここを見ていただくと分かりますように、ブルーのところですね、ボディ&マインドユニファイド、要するに体とですね、精神というのは統合されている存在であるというような考え方が、発展して出てくるんですけども、そこに、体を動かしながらですね、その中で、要するに起きてくるその経験といいますか、それと、そこにですね、意識を集中させていくというようなことがあるんですけども、そうすることによって、ステートプロ、要するに気が流れるというような、そういう状況が起きてまいります。で、その中、そういう運動的な関わりというのは、例えば黙想、瞑想みたいなものであったり、ヨガの中にありましたり、気功ですね、気言と言いますけれども、気功というようなものの中に、その気が巡るというような、そういうものがありましたり、私は柔道もですね、その中に入るのではないかというふうに思っております。So here we decide to focus on one of those body-mind techniques, which is meditation. It is also considered as, we call it a technology of oneself, something we practice on oneself for a one-self change.
このメディテーション、そのボディマインドテクニックの中にですね、そのメディテーション、瞑想というものがあるんですけども、それはボディマインドテクニックの一つであるということですね。それから特にですね、on oneself という自己を見つめるといいますか、実践する中でその内面を見つめていくというようなものがございます。It's a technique that comes from the Orient, but that has been westernized. It focuses on what we call interior gesture, what happens inside the body image, which can have an impact on the perception of self-image, thanks to those what we call internal acts, like what we happen with the respiration, for example. What is important and what we will show in our exercise is to keep a point of attention, a point of focusness that we will follow all around the breath in and out. 特にこのメディテーションというのは、オリエンタルというか、最初、東洋の方から、来た概念でありますけれども、これが西洋化されてというか、その中で体にですね、要するにボディアワーネステクニックスっていうふうに言うんですけども、呼吸法をしながらですね、自分の中の意識に向けていくというようなことだと思うんですけども、呼吸をしながらですね、そこに気を向けていくというような、そういうパーセプションのセルフイメージというふうに書いてありますけれども、そういうそこにどこかに意識を向けていくというような、フォーカスを定めていくというような、そういう関わりをしていくテクニックでございます。One of the most famous techniques that we know in the Western society is the one of mindfulness, which is sometimes compared to bodybuilding of the brain because it is trained like another muscle. 非常に最近注目されている方法として、西洋のから出てきたものなんですけども、マインドフルネスというものが非常に取り上げられていますけども、それはボディビルディングというふうなことを言うんですけども、その中何を言うかというと、ブレイン、要するに脳の中にですね、体と、黙想を通じて呼吸法などを使いながら、自分の脳の中で意識づけをしていくというか、そういう瞑想の中での活動というか、自己を見つめるような、自分の体に意識を向けるというような、働きをするようなエクササイズといいますか、そういう実践がございます。And the most famous program is the 8-week program of John Kabat-Zinn, which has shown like positive effect on the neural changes as well as on the immune system. So not just on the brain, but also on the periphery. 非常に有名なプログラムでですね、カバット・ジンっていう方がやっている8週間ぐらいかけてするですね、ポジティブチェンジというような脳のメカニズムというか、を変えていくようなですね、そういうトレーニングセッションだと思うんですけど、そういうものもございます。The objective is to be present, to come back to our body experience by living in the instant, which has positive effect on emotional well-being, reducing stress and anxiety, and having a better concentration, focus, and also empathy. 目的といいますか、そのプログラムの目的は、coming back to the body、自分の体を見つめていくというか、そしてその中ですね、見つめるというか、ずっと内観するというか、オブザベーションをするということだと思いますけれども、そしてそこに存在する being in the present、そこの今の現在に存在している自分というようなものを見つめていくということだと思うんですけれども、その中で、何が出てくるかというか、生まれてくるかというと、自分自身の感情的なエモーショナルなウェルビーイングであったり、ストレスがですね、減ってくるようなこと、それから不安の軽減であったり、そしてもっとですね、フォーカスができるようになる、非常に集中力が上がってくるというような、アウトカムがあるというふうに言われております。Judo itself is a body-mind technique also. Like in general, all the budos and martial arts are body-mind techniques. With the association of the technique, the body and the spirit, waza, tai and chi.
私は柔道は、ボディマインドテクニックだというふうに思っているんですけども、テクニックは技と、そしてボディというのは体、体というものがありまして、スピリットというか、死と書いてありますけど、気というものがあると。So they are all interdependent between them. In judo, it will be Shingitai, and in the middle of the Shingitai, we have the judoka. でこちらの三角で囲んであるその心技体というその概念的なものがありますけども、それが一体化してですね、そこに柔道をしている柔道家という存在があるということだと思います。The contact also with the judogi allow to feel a partner in a way of self-forgetfulness with as the quintessence of the action, the ippon, which feels like the state of flow, of like being present in the instant. 実際にその柔道着を着てですね、その相手と組むということだと思うんですけど、組むことによって、その柔道家はですね、相手のその動きを感じる、ことができるということですね。So this happened through the material culture and the active role of the environment, material and human, to have at the end this unity of body and mind, thought and action, subject and object, to be able to react and to adapt in the present moment. That's what judo allows. 柔道をしているとですね、意識を使って体と意識、マインドを使いながらですね、そこにアクションがあると。そしてそこに対象がある、自分自身と、そして対象があるということで、その中で、インタラクションがあると。相手の動きに対してその反応したり、リアクトしたりですね、そのリアクトするときにそのプレゼントモメントということが大事だと思うんです。その場においてその反応をしたりですというその動きというか、そういうムーブメントがそこに存在するということだと思います。So here I will show you one the typical exercise that we develop and that we repeat at the end of each session. With this first group is the group of competitor. They have intellectual disability, and some of them are preparing the championship in Toulouse, for example. We recorded video last week with my colleague, Tina. これ私たちのですね、道場で、彼らはですね、実際に試合に出て、コンペティティブにですね、実際に試合をする選手たちなんですけども、それに準備をしているところの様子を今からお見せしたいと思います。So what is important to observe in the video is the different steps, which are the different point of attention, of focusedness that will happen during the 8-10 minute exercise, all related to the breath in general, but with some variations. この中で見ていただきたいのはですね、ステップバイステップといいますか、その一つ一つのステップに一つ意味があるということと、その中にフォーカスというか、非常に意識を向けている部分がございますので、そこら辺を見ていただければありがたいと思います。So we always start the exercise by sitting in circle, and we position, and everyone put our belt in the middle. Like this, it creates like a mandala. And we are sitting in the yoga. 座って、あぐらをかいてですね、座るんですけども、そこに自分のそのベルトをつながるようにですね、中心に自分とつながるようにして、マンダラというか、そういうものを作ります。So we have the hands on the knee, the back is straight at the beginning, it's always straight, and we are watching the belt. So the first point of attention is linking the breathing to the belt that are in the middle. でそこで気をつけているのは、まずあぐらをかくように座っていただいて、その手を膝に乗せてですね、呼吸法から始めるんですけども、その時に自分とその中心につながったベルトを見つめるような感じで、その呼吸をしていくと。でそこで呼吸がですね、そのベルトですね、帯につながって、ずっと回転するというか、そこにつながりが生まれるような感じで呼吸をしていくということですね。
Then the second point of attention, also related to the breath, is just positioning the hands on the belly and feeling the movement of the belly going in front and backward because of the breathing in and out. We can already start to close the eyes or keep watching the bed. It depends. はい、その呼吸法をして次にですね、今度はお腹にですね、手を当てて、その呼気と吸気のそのこうお腹に空気が入っていく、出ていくというところを意識するということをいたします。そして目はつぶってもいいんですけども、つぶらない方はそのベルトの先にあるところをこう見つめてですね、こう黙想するような感じで、そういうステートをこうキープするということですね。So in transition, we directly go to the next step. We keep the hands on the belly, but we just lay down on the back. Here we close the eyes and we keep following the movement of the belly by going this time up and down. 今度は横たわってですね、背中仰向けになって寝るんですけども、その時にやはりこう呼吸をしながら腹部がこう上がったり下がったりする呼吸とともに上下するというその体の部分に意識を向けてまいります。Then in a transition with this part, I will advance a bit. From this position, we will start to put our an exercise that which is the body scan one, because we will focus on the different part of the body by putting one arm up, waiting a little bit, 3, 2, 1, and letting him falling down. その次のプロセスはですね、体の部分に意識を向けると。例えばここで見せておりますのは、手をこう上げまして、一つのボディパートを上げまして、そこに意識を向けて動かすと。そしてその次に、その脱力をするというような、そういう意識を向けて、リラックスさせるというような動きを続けていきます。So then we wait a bit, we do it with the second arm, and then with both legs. It's the body scan. It allows to put the focus, the point of attention on different parts of the body. でこの動きが目指すところですね、やはりその自分の体の、違う部分、一つ一つの部分にですね、意識を向けていく。意識をそこに向けて、それを感じるということだと思います。And we finish this exercise like at the end by putting all the parts in the side. We are in start position. And in that moment, we just close the eyes. We keep being in this start position. And now we focus mainly and just on the breath, just breathing in and out very slowly, letting it go, and during it can last like 5 last minutes like this. And being able of the movement from the nose, the chest, the belly, and then the opposite. で最後はこういう大の字というかに近いような体をこう仰向けにして、リラックスをさせる中でこう意識をですね、呼吸に向けていく。その呼吸に向けていくときに鼻から空気が入って、そして肺の中に空気が入っていく。そして呼気と吸気というものを意識しながらですね、感じていくということを繰り返しています。これをスターポジションとおっしゃるみたいですね。その目をつぶってその体を感じるというか、呼吸とともに体を感じていくということでしょう。And then when we finish this exercise, at the end, we come back to, we sit again slowly, everyone at on a rhythm, and we go back to Soremade. We finish the session with this exercise then. で最後はですね、こうやってまた座りまして、そのエクササイズを終わるという形になるわけです。So I want to show the adaptation we make to this exercise to a group which is more I forget something. So the different point of focusness, they are represented by this arrow. And they are always linked to the breathing. All the different exercises that happen in the 8 minutes, as I showed, they're always linked to the breath. At the
at the very beginning is the belt, mandala, which is united everyone. Then we have this belly movement by being seated. Then the belly movement by being on the back. The body scan with the focus on the different body part and the relaxing. And then we are in star position and just on the breathing. So we are always having our attention that goes up and down on those different point of focusness. And the idea of mindfulness and meditation is that when we go out of this point of attention, like when we are thinking about something else, coming back to this error in this case, coming back to the point of focusness to be always around the breathing. So this line presents the oscillation of our attention on it. And この意識をですね、向けていくというか、そのマインドフルネスの時にですね、その意識というものに注目して見ていきたいと思いますけど、まずこの矢印ですね、左に流れている矢印は、必ずですね、そのマインドフルネスのメディテーションをするときには、その呼吸を意識していくんですけども、一番最初からですね、呼吸をずっと呼気、そして吸気というようなその動きがあるんですけども、その中には最初は意識をベルトに向ける。ベルトというのは帯、マンダラみたいにこう体とその円の中心に向かっているそのベルトに意識を向けていく。それからこの次は座りながらですね、腹部のその動きというものに意識を向けていく。それから寝た時にお腹の動きですね、呼吸をしながらそこに意識を向けていく。それから体の各部分にその意識を向けながら動かして、これボディスキャンと言いますけれども、そういうものを向けていく。その中であってもですね、やはりその自分の人間のそのマインドの中にはさまざまなことがこう浮かんできたり、その自分の意識がですね、違うところに向いたりしていくんですけども、それがその呼吸をする中でまたそこにこう意識が戻ってくる、引き戻されていく。またそこで違うものが頭の中に浮かんでくる。そこでまた意識を集中させるというような、そういう繰り返しがこの中で起きるということを示しているわけです。In mainstream meditation in general and mindfulness, it's very common to use, it can be a light, or it can be a flower, something to focus on, or even a mantra. メディテーション、黙想するときにですね、よく使われるものは、例えばその何かものをですね、ずっと見つめる、そこに一本の花があったりですね、ライトがあったりしたりするんですけど、日本のちょっと付け加えます、禅の黙想なんかはお線香を燃やしたりとかですね、それをずっと見つめているというようなことがあると思うんですけど、そのフォーカスする、意識を向ける対象を置いたりしてますけども、この私たちの運動というかやってるところではですね、その帯をマンダラのようにして、そこに意識を向けるというようなことを行っております。So from this is an example, but a lot of other adaptation can be made. So I wanted to show the adaptation that we can do with a group which is a bit more challenging. They also have intellectual disability, but in a higher level, they come more like in a socialization way and recreational, and to develop like psychomotor abilities. And so we also did those sessions of meditation with them at the end. The form is basically the same with some adaptation.この写真はですね、違うレベル、要するに知的障害がですね、少し重い違うレベルの方々にこのマインドフルネスを応用した映像をお見せしているところであります。これ実際に練習をした一番最後のですね、締めくくりのところでこの運動というか、この10分間のエクササイズをしているというところです。So as it has been said already by Tiro, it's important to have people that are here to help. And like here, for example, we see the father in the middle, which is helping his son by closing the eyes. So having a presence of people a bit more experimented that can give a hand and help
on the session and on this exercise. Also, we see the one without Shudoki. He is really new in the session and just started coming some weeks ago. And we can see on the exercise that he's less used and getting more distracted. And that's why we decided to put him between one trainer and one who is a bit more experimented. When they are laying down, we see that the one at his left, a bit more experimented, is trying to calm him down and yes. この動画を見ていただきますと、お分かりいただきますように、ちょうど真ん中にですね、お父さんがいらっしゃるんですね。お父さんがいて、その横に子供さんがいて、お互いに助け合っていると、お父さんが少し子供さんの意識をちゃんと向けられるようにお手伝いをしたりというような形で参加をされている方もいます。それから黒いズボンを履いている子ですね、パンツを履いている子は柔道着を着てない子供さんなんですけども、ちょっと少しディストラクションというか集中できないような感じにありますけども、彼はそのインストラクターの横にですね、意識的にそこの場所において、インストラクターが関わっているという状況がご覧になれると思います。So as we can see in the video, it's not easy at the beginning for the one who just come to the new session to adapt to this exercise, but with the time it was the same for everyone else at the beginning, and with the time we believe that it will be easier and easier. 最初このようにしてちょっとチャレンジもあるんですけども、だんだん練習をしていくとですね、この関わりというのも少しずつ楽になっていくということが言えると思います。Another point of attention that can be used also, and that we use with this group, is using music at the end of the exercise, which is very relaxing. I'm used to use the music of The Big Blue. I don't know if people know this French movie, Le Grand Bleu. It's very aquatic environment, and it's very nice to relax on it. So like the point of focusness being like listening the music and focus on it and keeping the breath being slow. あと一つですね、その意識を向けるために私が使っているのは音楽なんですけども、特にフランスの映画で「グランブルー」っていう深い深海すごく深いところまで素潜りをする方のマイオルさんの映画があるんですけども、その中に出てくるような、海の音ですね、オーシャンの音をかけてですね、それでリラックスさせるというようなことをしております。So we go until the end of the music, and at the end of the session, like everyone at the end of the exercise, everyone go back to his position, sitting at his own rhythm is the same, and we finish the session on this exercise. で最後はですね、終わるときにはみんなサークルになって座ってですね、そのエクササイズを終了するということになります。So our objectives right now, when we do it, it's to cool down, to relax at the end of the session, and to ritualize, put a routine to finish the session by always doing it, and observing our body experience, what's happening inside, and being more present. このエクササイズをするその目的なんですけど、まずそのクールダウンをすると。一生懸命柔道の運動をしてですね、そして後で調整をするというクールダウンをさせる、それからリラックスをするということですね。そして自分のその体を見つめて、今を生きる自分というか、今存在する自分というものに意識を向けて、それを見つめるというようなことですね、を経験すると。それから毎回その練習の後には、これをこの運動というか、このセッションをするというので、そのリチュアライズする、この習慣化させるというようなことをして、プログラムを終えるということをしております。And the challenge can be to apply this exercise at different moments of the session, not just at the end, but it can be like
I think we tried also to put it in transition between two exercises, like if we do one collective exercise, and then we come back to a technique exercise in pair, like putting one exercise of mindfulness in the middle, just to help in the transition and being and giving more quality to the session. The disadvantage is that if it's too long, then people become like cold again, and we need to warm up again, which is the disadvantage. And also, challenge will be to favorize, like in this second group, the work in pair, like doing those exercises in pair. And as we saw at the beginning, that judo is body-mind techniques, and it is a body-mind techniques with the other, with the kinesthetic link that we have with the other, with the kumikata, trying to develop exercises in pair. あと一つこのプログラムをするときの、チャレンジなんですけども、このマインドフルネスとメディテーションをですね、セッションの違うところに、入れてみるとですね、やはりその体がリラックスして、もう一回ウォームアップしないといけないというような、そういういいんだけれども、そこの難しさっていうのが一つありますということですね。それから、実際に、組み方をしたり、そのセッションの中で、柔道は組んだりしますけれども、その相手がいるということもありますので、実際に、セッションをするときに、ペアを組んで、やってみるという、それも、一つのやり方かもしれないということでございます。So as Vicky said at the beginning, I'm doing a PhD about inclusive judo. I'm starting it the first year, and so if you have any suggestion or feedback to give me about this exercise, for example, because it has to be improved, and I believe that there is a lot of adaptation that we can do. Yes, just please contact me. 私は今年からですね、この、マインドフルネスといいますか、それと、あと、インクルーシブ柔道のことについて、研究を学生として、PhD の学生として始めようとしておりますけれども、もっともっとこの方法っていうのは改善されなければならないと思いますし、ご意見やサジェストみたいなものがあったら、ぜひコンタクトしていただければありがたいと思います。I believe that there is a lot of adaptation that we can make in pair exercise, alone or in collective, like with this mandala, and with a bit of creativity, it's very interesting to find exercises. こういう運動はですね、例えばマンダラみたいなものを使ったり、ペアであったりですね、さまざまなやり方が工夫できると思いますけれども、もっともっとより良いものにしていくことができればと思っております。Thank you a lot for listening to me. I'm done, I think. ご清聴ありがとうございました。